Pelec'h emañ an Tad Nedeleg? Gant Kristian ar Braz. Nozvezh ar Pellgent war-dro hanternoz. Emaomp o tiskenn deus penn an dorgenn lec'h m'hon eus koaniet damaik ti papi ha mami. Gant ma zud ha ma c'hoar Lena e komzomp deus amzer vurzhudus Nedeleg, ar boued mat evel-just, an urzh da chom pelloc'h dirak an tele evit echuiñ kinklañ ar wezh Nedeleg, ar fed ne vo ket skol a-benn dek devezh c'hoazh. Ya, un amzer blijadurus ha laouen eo hini vakañsoù Nedeleg. Met petra eo poent uhelañ an devezhioù ispisial-se pa vez al levenez e dibar? Petra lavarfec'h-c'hwi? Evidon-me avat eo sklaer an afer, ar poent hud ma vez dispaket ar profoù diouzh ar mintin en-dro d'ar sapin. Anat eo. C'hoari gante zo brav-kenañ ivez, diskouez anezhe d'ar vignonezed ha d'an amezeien sur. Met evidon n'eus netra gwelloc'h eget diskenn, mitin abred, war beg da vizied-treid ha dijoloiñ ar pakadoù strewet war al leur, tikedennoù bihan speget outo, hon anvioù warne, tadig, mammig, Lena, Maeva, hag ar youc'hadennoù da-heul, ar c'hoarzhadennoù, ar birvilh, ar rubanoù hag ar paper-golo o verniañ e korn ar sal. Ma, ne vo ket pell da c'hortoz ken. Mall zo warnon. Pa soñjer mat avat, daoust ha ne vefe ket ar poent gwellañ an eurvezhioù a-raok, leun a spi, a esperañs, ur mare ma'z a hon sperejoù e belbi dre forzh empennañ pezh a vo profet deomp ar bloaz-mañ, pe ne vo ket. Daoust hag-eñ e teuio din ar c'houfrig DVD-où Harry Potter hir gortozet? Ar vilin-avel da sevel da-unan? Daoust ha profet e vo da lennañ ar bern traoù bihan goulennet digant an tad Nedeleg? War a glevan digant ma mignonezed skol eo ar memes jeu e pep familh, e breskenn ez eomp holl gant an dra-se. N'emaon ket pell deus un ti bremañ. Seder e valeomp a-hed ar straed. Fresk eo an aer, yen zoken, hep bezañ sklas. Ha pa saver e benn e vez gwelet bolz an neñv en nec'h, leun a stered lufr. 'Benn arc'hoazh e raio skorn, sur, eme Tadig. Lena zo o vale dirazomp o vouskanañ ur ganaouennig desket ganti er skol er sizhun tremenet. Pelec'h 'mañ an tad Nedeleg, pelec'h 'mañ an tad Nedeleg? Emañ c'hoazh 'kreiz ar stered, emañ c'hoazh 'kreiz ar stered. Ma o kargañ e stlejel evit dont amañ 'raok pell. Ya, an tad Nedeleg, pelec'h 'mañ an den kevrinus-se bremañ? Daoust hag emañ o treuziñ an ec'honder gant e girvi-erc'h hag e stlejel karget leun a brofoù? Ur mister avat. War an douar e tiskenno dre ar chiminal tremeno. Dre ar chiminal? Iskis. Ha penaos e ray gont evit mont e-barzh an tiez uhel emañ o tremen e-biou dezhe bremañ? Hag evit bezañ e pep korn ar bed d'ar memes poent? En devezhioù tremenet er skol n'eus bet kaoz, koulz lâret, nemet eus an traoù-se. Ha petra 'vo profet dit? Ha krediñ a rez en Tad Nedeleg? Ha daoust hag ez eus anezhañ? Va zud a lavar n'eus ket anezhañ, eme Lizig, merc'h hor skolaerez. Se zo traoù ijinet gant ar re vras. Met penaos e ouzon da vat? eme Gaourintin. Evidon n'eus tu ebet da c'houzout hag-eñ eo gwir pe get. Se zo traoù graet evit bountañ ar gwerzh war ar varc'hadourezh, eme Malo an ekolo d'e dro. Koñvers tra ken. Penn ar re c'hlas e Landerne emañ e dad. Goloet e doenn a banelloù heol, privezioù sec'h en erc'h, koulz hag en traoñ, teir pe veder poubellenn disheñvel gante. Me zo sur ez eus anezhañ, eme Katell eus ar Roc'h-Morvan. Ma zud, n'eo ket gant an RSA a c'hallfen paeañ evit tout ar profoù-se. Petra soñjez-te, Victor? Bo, gant ma vo degaset din va c'hoñsolenn Wii, n'on ket gwall nec'het deus pelec'h e teuio. Evidon avat, n'em eus ket graet va meno c'hoazh, ha me en tu all da eizh vloaz dija. Na ma c'hoar kennebeut. Petra 'vern a-benn ar fin? Chom etre daou ne zisplij ket din pa soñjan mat. Plijout a ra din ide an den brokus, gwenn e varv, gwisket e ru o treuziñ ar bed, dizamant diouzh ar yenijenn hag ar skuizhder evit brasañ plijadur bugale ar bed. A-wechoù eo gwelloc'h nompas gouzout re, gav ket deoc'h? Dirazomp emañ Lena o kerzhout hag o kanañ a vouezh izel. Profoù 'vo evit pep hini ha plijadur leizh an ti. Ya, plijadur leizh an ti. N'hellan ket padout ken. Emaomp degouezhet. Dre prenestr ar saloñs e vez gwelet skleur ar garlantez lutigoù o vlinkañ. Gwech war elum, gwech en devalijenn, klik-klak, klik-klak. Didrouz ar c'harter. Ur gouloù bennak c'hoazh o teviñ hag ouzh moger ti an amezeien un espes stad Nedeleg o pignat d'an nec'h dre ur skeul gordenn. Pouf ! Sot e kavan seurt traoù. Ale bugale, kit d'ho klud bremañ. Warc'hoazh 'vo heol adarre, eme an tad. Mintin abred eo. Noz a zo c'hoazh. 3000 enervet on gant ar c'hoant diskenn an traoñ. Arabat ober trouz avat. Ur sell war an dihuner. Seizh eur tri warn-ugent. Treiñ-distreiñ a ran em gwele. Arabat stourm, ne vin ket evit kousket ken ar mintin-mañ. Sevel a ran, didrouz, gwiskañ ma sae-noz ha diskenn gant ar skalieroù goustad-goustad en deñvalijenn. Talmañ a ra va c'halonig. E-kichen 'vez klevet an tad o tiroc'hal. Trouz ebet o tont eus kambr Lena. En em gavet en traoñ e santan yender al leur karellet dindan va zreid noazh. E penn an trepas, er sal vras, emañ atav al lutigoù war ar vein Nedeleg o vlinkañ, evel o c'hervel ac'hanon. Sur a-walc'h int bet lazhet dec'h da noz, ti Malo an ekolo, a soñjan. Goustadik ez an pelloc'h etrezek an teñzor. Mallozh an Doue, boulc'hurun, ma Doue benniget, spontus! Dindan ar vein Nedeleg n'eus nemet delioù sapin. Petra an diaoul ? Ha me da glask e pep korn ar sal, tre latet ma'z on ? Seurt ebet. Er gegin marteze ? Netra. Er sal televihan e-kichen ? Blev. Er-maez moarvat, a soñjan, marteze e oa pres war ar bolo-migru, amzer ebet da antreal en tiez. Digeriñ a ran an nor hag ur sell er-maez war ar balkon hag al liorzh, goullo ivez. Pelec'h 'mañ an tad Nedeleg, pelec'h 'mañ an tad Nedeleg ? Kanaouenn hegasus Lena ha ne c'hellan ket kas anezhi kuit deus va fenn. Petra zo c'hoarvezet ? Petra ober ? Ha ma vefe da zont c'hoazh ? Nann, gredan ket. Un dra bennak zo c'hoarvezet, anat. Didrouz e pignan buan d'an nec'h. Kousket-mik eo va c'hoar, n'eus ket da dortal, dav dihuniñ anezhi. Lena, Lenaig, selaou 'ta ! Petra, petra zo ? eme en ur frotañ he daoulagad. N'eus netra dindan ar wezenn, prof ebet. Ar wezenn ? Peseurt gwezenn ? Ar wezenn Nedeleg, genaouegez ! Sevel a ray fenn a-daol-trumm. Ar wezenn Nedeleg ? Netra ? Oh ma Doue ! Deus da welet ! Arabat dihuniñ tadig ha mammig, sioul ! En em lakaat a ra da ouelañ dirak arvest ar wezenn dibrof. Tost eizh eur eo, damaik e vo deiz. Petra 'vo graet ? Lavar da dadig ha da vammig ? En em soñjal a ran buan. Me eo ar c'hoar vras, din-me da c'houzout petra ober en darvoud trajik-mañ. Pas, gwelloc'h lezel anezhe e-maez deus ar jeu. Evit poent. N'em eus ket echuet va frazenn pa glevan trouz kammedoù er porzh, o pignat gant ar skalieroù hag o skeiñ skañv ouzh an nor. Ah, te eo, deus tre 'ta, buan ! Deomp 'barzh ar gegin. Louise eo, an amezegez, kamaradez skol Lena. N'eo ket tremenet ar boulloù-brud dre zi kennebeut, trelatet tout eo. Petra ober ? Er c'harter e vez c'hoazh Ninnog o chom, er straed uheloc'h, ha Perig un tammig pelloc'h. Deomp 'ta da welet anezhe, gwisket buan ur bragoù, ur stammenn. Ur vantell hag ur skerb, pep a re votoù hag henhent. Gouloù zo e kegin Ninnog. C'hwitellat a ra Lena ha kerkent e teu ouzh ar prenestr fas ront an amezegez. Deus buan, diskenn ! C'hwi ivez ? Ar memes tra ti Perig a oa oc'h ober mont-dont dirak e di. Tad Nedeleg ebet ar bloaz-mañ, met petra zo degouezhet gantañ ? Pelec'h 'mañ an tad Nedeleg ? Pelec'h 'mañ an tad Nedeleg ? Petra ober ? Ne savo ket hon tud da un aver. Ar memes tra ti Louise. Tad Ninnog 'neus paket un tortad dec'h ti an amezeg, eme en ur c'hoarzhin. Ne vo ket gwelet e fri a-raok un eger. Nag hini he mamm, ken abafet ma vez gant tout al louzoù a gemer. Mamm Perig a grog da c'hwec'her gant he labour infirmiourez ha ne vo ket distro a-raok kreisteiz. Setu. Divizet kerkent ganeomp sevel hon tamm enklask. Ouzhpenn un eurvezh a chom deomp. E kaout Ninnog emaomp. Ur pellgomzer hezoug zo ganti. Gortozit. Pellgomz a rin da Gatell er Roc'h. Goût a ran ez eus bet profet dezhi ur pellgomzer dija. Amañ 'ma an niverenn. Da welet hag-eñ deus bet un dra bennak. Pa gomz Ninnog e vez sentet outi. An hini goshañ hag an hini digordiañ ac'hanomp eo, a-bell. Neuze, petra 'deus lâret ? Kaset on bet da sutal gant he mamm. Petra ? Profoù ? Evel-just ez eus. Dihuniñ ac'hanomp d'an eur-mañ evit se ? Gortozit. Gwelomp gant Ronan er Forest Landerne. Hennezh ivez n'eus ur pellgomzer dezhañ. Bip, bip, bip. Seniñ a ra ur wech hag e vez kerkent respontet. Te kennebeut ? Ma ! Bon, er Roc'h Morvan eo tremenet, amañ hag er Forest n'eo ket. Deus pelec'h 'teuan 'ta Nedeleg ? eme Lena. Deus ar reter sur, eme Berig. Klevet 'm eus lâr se. Ha pelec'h 'mañ ar reter ? Ba aze, en tu-mañ, ar Roc'h, Landi, Montroulez, Pariz pelloc'h, eme Ninnog. Setu e rank bezañ sac'het ar boulomig en tu bennak etre ar Roc'h hag amañ, soñjit ket ? Logik 'vefe, nann ? Ale, deomp da glask war e lerc'h, buan ! Setu ar pemp ac'hanomp en hent, diskenn war-zu an Elorn ha daou 'trezek ar reter war-zu Landi. Bododom, reklet eo Louise ha kouezhet war ribl an hent. Diwallit, riellet eo an hent ! Ha ma vefe c'hoarvezet ur gwallzarvoud dezhañ, eme Lena. Emaomp c'hoazh e faborzhioù Landerne, yen eo din dindan va mantell re danv. Klemmichet a ra ar re vihan, Louise ha Lena, kuñv ganto nompas bezañ chomet er gêr. Peoc'h, eme Ninnog. Ma n'hon eus ket kavet netra a-raok hent Plouedern e teuimp en-dro war hor c'hiz, pas a-raok. Hag e kerzhomp pelloc'h a-hed an hent. Savadur bras ebet bremañ, nemet tiez amañ hag ahont. An Elorn o redek war an tu dehoù. Gwez. Pelec'h 'mañ an tad Nedeleg ? Ha ni omp-pemp da ganañ kanaouenn droch Lena a vouezh uhel, war an dour e tiskenno dre ar chiminal tremeno. Didud an hent, ur c'harr bennak o tremen gwech an amzer. A-us d'ar gwez dirazomp e krog an heol da sevel. Erruomp en ur c'horn-pleg, un tamm lec'h arsav war an tu dehoù. Un huchadenn. Deuit amañ, sellit petra zo amañ ! eme Louise. Tostaat a reomp. Ur c'hleñv izel war bord an hent, brouskoad en tu all. Hiboud an Elorn 'vez klevet pelloc'hik. Sell, petra eo an dra-se ? En douflez, tri fakad gant paper liv. Paper ru gant boudoù erc'h ha skourroù uhelvarr warno, paper mailhur ar profoù neuze. Tostaat a reomp, trelatet tout da sellet. Ya, profoù zo 'barzh. Sellit, anvioù zo warne. Erwan, Enora, Maeva. Evidon e vefe hennezh neuze ? Ur sell en tu all d'ar c'hleuñ ha gwelet a reomp un toullad pakadoù all heñvel strewet e-touesk ar gwez bihan war ar bodoù geot. Pet anezho ez eus ? 30, 60, 100 ? En em lakaat a reomp da redek, birvilh omp ha da zastum anezhe. Ur youc'hadenn. Sellit, an daou-mañ zo ma anv skrivet warne, eme Berig. Ha ma hini war ar re-mañ, eme Louise. Din-me ivez, youc'hou ! a huch Lena. Met eus pelec'h e teuont holl ? Un aer nec'het an disterañ zo ganinok. Sellit amañ. Roudoù ur c'harr a vez gwelet o loc'hañ deus an hent, o vont dreist ar c'hleuñvig. Roudoù adarre er brouskoajoù, geot breset tro-war-dro. Ur c'harr zo tremenet dre amañ, risklet en deus war an hent skornet hag aet dreist ar c'hleuñ, eme Berig. Ya, pe un ovni e vefe, peotramant ur blanedennig kouezhet eus an oabl. Deomp pelloc'h 'trezek ar stêr. Goude ur pennadig en em gavomp holl e bord an hent. Petra 'peus kavet ? Seurt ebet. Blev ganin ivez, kazeg. Netra er stêr kennebeut. Pelec'h 'mañ an tad Nedeleg, pelec'h 'mañ an tad Nedeleg ? Ma, poent 'vefe distreiñ. Damaik e vo dihun an tud hag e krogint da vezañ nec'het gant tout an traoù a vez klevet en tele bremañ. Setu pep hini da zastum ar profoù lakaet dezhañ ha daou 'trezek kêr. Ha petra 'vo graet gant ar re all ? emezon. Amañ e vin skoachet dreist ar c'hleuñ. Adkavet he deus Nino ki son piv zo mestr amañ. Tost nav eur eo pa erruomp en ti. Gouloù ebet, nag en traoñ nag en nec'h. Mat. Lena n'he deus ket kollet amzer da zigeriñ he fakadoù. Sell, dres pezh 'moa goulennet digantañ, un toullad c'hoarioù ha levrioù hag ul lenner MP3. Dreist ! Evidon ar memes tra, aze emañ an DVDoù Harry Potter koulz hag ar vilin avel, hep kontañ ar madigoù. Nec'het eo Lena, kalon dener anezhi. Hag ar paourkaezh bugale o c'hortoz o frofoù Nedeleg. Ret 'vefe ober un dra bennak evite, ket? Dreist d'an ampoent e tiskenn tadig er gegin. Neuze bugale, kousket mat 'peus graet ? Met petra zo, gwisket oc'h dija ? Ne zo ket mat ganeoc'h ? Ur sell ouzh Lena a heje diskoaz. Ma, gwelloc'h deomp displegañ dezhañ an afer. Hum, selaouit. Pezh a vo graet eo mont di da zastum ar pakadoù ha kas anezhe d'ar vugale anavezomp. Deomp buan, amzer din da evañ ur banne kafe memestra. Ha tennet an oto eus ar c'harrdi ha dav e roud. Sell, aze emañ, goude ar pleg. N'omp ket bet pell o tastum ar pakadoù. 74 zo etre tout, eme Lena, a oar kontañ mat. Sellit, 'moa ket gwelet mat. Amañ zo skrivet bihan-tout en traoñ chomlec'h ar vugale, dreist. Mod-se e vo aes a-walc'h deomp. Sellit, 'moa ket gwelet mat. Amañ zo skrivet bihan-tout en traoñ chomlec'h ar vugale, dreist. Mod-se e vo aes a-walc'h deomp. Dre voneur ez eus gant tadig ur plant Landerne er voest-manegoù. Emañ an holl chomlec'hioù en tu-mañ emezañ, sur ne vimp ket pell. Ya, aes da lâret met diaesoc'h d'ober evel ma vez lâret. Tost kreisteiz eo p'en em gavomp er gêr, goude bezañ c'hoariet Tad Nedeleg a-gleiz hag a-ziv, dre guzh pa veze tu, o kaout digarezioù toull bep tro ma veze tud war o zreuzoù. Rentet omp hon-tri. Dirak an ti emañ Ninnog, Louise ha Pêrig o c'hortoz ac'hanomp. Neuze, neuze, ale, deuit en ti da evañ ur banne chokolad tomm. Selaouet e vo ar c'heleier. Marteze e vo desket un dra bennak, eme Tadig. Kreisteiz. Tintal a ra ton kinnig ar c'heleier. Feulster un tamm e pep lec'h dre ar bed. Tan-gwall en un ti, dec'h da noz e Rosporden. Serret e vo ur stal produiñ armaj evit an Arsenal, 130 den o labourat enni. Freuz e karter Pontanezen e Brest dec'h da noz, otoioù devet. Ur vombezenn zo bet kavet dirak radar Breizh e Loperc'hed ha distrujet kerkent gant servijoù ispisial an arme. N'eus nemet feulster er bed-mañ, a soñjan. Ur goulenn a-berzh archerdi Landerne bremañ. Hop hop hop, selaouit mat, eme Tadig. Diskred zo war un den hag a zo bet gwelet o kemer TGV Pariz seizh eur man unan e gar Landerne. Gwisket e oa an den gant un abid Nedeleg saotret ha roget, kignet ha bloñset e fas. Da grediñ ez eus 'vefe liammet an den-se gant afer Radar Breizh. Pellgomzit mar plij d'an niverenn 17 m'ho peus gwelet pe klevet un dra bennak douetus. Ma, ar c'harr, ar stlejell steuziet, ar profoù a stlabez en natur, ar vombezenn, ar bolomig gloazet o pignat en tren mintin abred. Re zo re evit ma fennig bugel. Sellet a ran eus ar re all ken kollet ha distur ha me. N'eo ket ar mintin-mañ avat e vo diskuliet kevrin an tad Nedeleg. Mat e vefe deomp marteze mont betek ti an archerien. Petra soñjit-c'hwi, emezon. Gortoz. Chomomp er gêr evit poent. Warc'hoazh 'vo gwelet. Etretant 'vo lañset un enklask gant hon skipailhig amañ, eme Ninnog. Ya, setu. N'eus ket ur strollad ken fall ac'hanomp a-benn ar fin. Hag amañ 'vimp tout betek fin ar vakañsoù, ket ? Club des cinq Landerne, quoi, eme Lena. Ya, dres. Ha war-lerc'h e vo skrivet ul levr ganeomp hag e teuimp da vezañ skrivagnerien vrudet. Dreist. Ha peseurt titl 'vo roet dezhañ ? eme Pêrig. Ma, pelec'h 'mañ an tad Nedeleg, evel-just ? eme Ninnog.